Color them green if they are short. Unsa nang short? Small. Oh, mabo. Okay. Unsa man ni long or short? Short. So, unsa i-color kung short? Green. Green. Very good. Sige. Aha. Green. Tarong na ang color, Let's go ha? to green. Dili ilapas sa black, ha? Naman. Kanang Sorry. slowly. Ay, Oh, sige na, sige. It's okay. mana? Okay. How about this one? What is this? Car. That is a train. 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 Long or short? Man, car managod. Na, taas mo na. Long or short? Yung. Long. Kung sa'yo color sa long? Blue. Blue. Very good. I love you. I love you too. Let's so color that is the same. Sorry. Ay, tara na ako. Tapos, kaya mo yung whistle. Mura og. Whistle. Oh, murag bisol. Kaya makaduron man good go whistle. In time. Let's go whistle. Let's go, whistle. Mana? Manak. How about this one? What is this? T-shirt. T-shirt. Long or short? Yeah. Long din ang t-shirt. Now. Oh, unsa may Short. unsa may color ana? Green. Green. I love this. Kami gamay ni. Buka sa dani. Gamay sad ni. Ha? Gamay sad ni. Ang airplane long or ay wait sa ana sa ta. Dito na si airplane. Ayaw yung ipin. Ayaw mo to sa kada ipin. Mapaman ko nakasulag sa ipin good. Ay, sorry. Laoy, taro nga, oy. Kita na kay tinuod nga airplane. Oh. Oh, long or short ang airplane? Lang. Long. Oh, return na kani sang t-shirt. Iwasa sana si t-shirt. Mana. Mana. Okay, green or blue ang i-color ni airplane? Blue, very Katas good. man. Mm. May you go ipin. Suka. Because suka ka. Anong suka man? Okay, suka man good ang ipin. Musuka din ang airplane. Ang sakay gulo sa airplane. Ah! Sige, I'm gugu. sorry. Mana? Pero nga una, pa din yung una. Ah. Next. Mana? Mayag isda. What is Kaya this? naman anay good ang isda na. Oh, sa may tawag ato singa na sa isda. Fins, very good. Oh, kani, what is this? Kani. Boots. Boots or shoes? Long or Mama short? is snake. Oh, Mommy. Long or short ang shoes? Short. Short. Say color, green or blue? Green. Kani tas ni. Long or ay, wait sa ano sa shoes? Okay. Mana? Pero babao. Alam mo, yung pagka-color, ana. Oy, nice ka, ayo. Pwede naman. Pwede na Mag-color. mag-color. Okay, done? No pa. Mana? Okay, what is this? Snake. Long or short si Snake? Doy, happy man na si Snake o nakumata. Long or short? Sorry. Long or short? Yang. Long. Green or blue ang color? Blue. Blue. Very good. Ato ka kululun ha. Sige iyang ka. Okay. Smart man ka. Madam Bessie. Madam Beshi. Mana? Mana! Yay! Yeah, say bye-bye to your follow. Bye-bye. You can subscribe. You can share. Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you, ni. Titas. Bye nga naman. Tig ko na ko.
Hi, tabi-tarang kuko niya.